Gasa iti biyak. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Iti daytoy agundaway, isagot mi manan ti maysapay apakasaritaan. Ditoy drama tayo. Gasa iti biyak. Nasayaat mo't na nasapa ka simmang putyon. Makawawid akon kahit. Nagsapa ka nga min asumsumrek, iso masapa akmat kababayin mat kan ka pare. I-turn over ko kan daytoy lagbok. Makamu ka na, narigat ti night duty. Narwama kon, di ka madanagan. Talya-talyawa mo't atiliklikodam. Narigatan. Di nakman butbut ngan. No makitam jay white lady, kidayam. Agtal na ka dita. Nagawid ka din amin nga empleyado? At dapay na udi. Di gayam ko ngay, nagawidan. Sino agayam mo? Ni Ma'am Lucy, si Kamet. Apay, si kalaang tigayam na? Oray siyak mat Apay, kabkablaawan nakakadi iti good afternoon, June. Bye, see you tomorrow, June. Bye, June. Nag-sweet amang kabkablaaw kanyak ni Ma'am Lucy. Katuan, isulaang ti empleyado dito'y meat processing company aman nakigayam. Kan, naisam. Lucy, agawid akon. Mabati ka manan. Wan manang, umuna kayon. Kanayon nakmat amaud-udi kat. Naladaw sa ita di ag-deliver iti karni Wan nga rod manang, iso amaladawak mat nga agawid. Rumbeng ko mangamin nga adda kadwam amang check kadagita nga agsangpet a karne dita freezer. Nagkarimo ti management anayunan dati empleyado da. Bareng Sige, inakon. Bye, Lucy. Bye, manang. See you tomorrow. Take care. Awan ganas ko ang mga nanang. Nabanugak ngamin. Kanayon latan akasta. Kasano asaan ka akumutong. Ay, agresign ka ni iti trabaho mo. Kat kasano tangay ang magatang dagiti maintenance mo nga agas. No agresign akon. Saan da kamot nga rod atulungan dagiti kakabsat ko. Jak nga rod kayat amarigrigatan ka akasta anak ko. Ano sa kunti kastoy a trabaho nanang? Aywan gayam, inton bigat. Nayunam jibalon ko. Tailakam ko di security guard mi agayim ko. Aywan Iso ka di day jay, tikon ko nam anaanos a security guard. Naanos damat amin kanyak nanang. Close ko laang ni John, tamanagisam, kano ibaon ko, mapanadagos. Sapay nagrigat ti agbati no awan kadwak. Ni John ti mangal alalay kanyak, nanang. Good morning, John. Good morning to, ma'am. Saan kan agumatang iti pamigat mo? Kababain mat Ma'am Lucy. Imbalunan nakmanen. Sige kit din. Saan ka amadanagan? Ni mother ko tinangisagana iti dayta. Agyaman na ka, ma'am. Sige. Sumrag ako ni office. Nuadda ka sa pulam. Ibagam lang kanyak, ma'am. Apay asikala ang tik-ikan ni Ma'am Lucy iti makan. Sikan ati siyak. Madinsa. Sikamat. Naira na laeng asyak ti kanayon ang naka-duty iti agsapa. Iso asyak ti mayran ranod iti balon na. Una, anya nga rod. Kayat mo ka ding agsino kata iti duty? Ay saan? Naragsaka ko ni iti duty. Sikan ti ag-duty, tagawid akmaten. Ay, makaturturog akon. Sa paam to ti umay Wen, masapak to nga umay. Di ka madanagan. Lucy, damagak man ka numanun atawan ngagtrab-trabaho ka dito akumpanya? 5 atawan Sika ngay manang. Nabaybayagak ngam iti sika. 15 atawan ko dito Dito ka diti plan mo apag-retirean? Ay kato na. Anya pa'y ngay. Mayat mat dito ikat. Napintas dagiti benefits. Sika ngay. Jak amo no anya tigasat ko, manang. Stressful mat ngamin di trabaho dito Wen nga rod,
Nagrigat nga tati sumrek di tao nagtinagdadakkel a freezer amang kek kadagiti karne. Naglamiis amanang. Parpartakak ti ag-check tapno sa anak amalamiisan. Kasapulan tinaan-anay a panagannad. Wan manang, pudno dayta. Imbagkan ka tanakalima ka atawanan. Dagiti daddo maasinukatam. May salaeng atawan. Nagresign dan tanauma da adagos. Kasta ka di manang? Narigat ti trabahom, Lucy. Medyo delikado pa eh. Sa bagay, okay mo ti sweldo ditoy. Isungan anong sakun Pudno takunam, nang rona ita. Narigat ti agbirok iti trabaho. Jun, apay anak kadumog ka? Medyo maditirik nak, ma'am. Diyak ko mag-duty ita. Ngam impilit ko lang. Adaagas ko diti bag ko, mabitlaang Ane, saanin, ma'am? Adoy, awatan mo ting kag tumar. Kababain mat, ma'am. Sige, kit din. Agyaman na ka, ma'am. Sapay ko, ma. Tamaimbaga na kadagos. Adapay gayam vitamins ko dito Itadgon kan ka. Nagsingpat ka talaga, Ma'am Lucy. Talaga aman nakigayam ka. O sige, umuna akong nga agawid. Bye, Jun. See you tomorrow. Bye, Ma'am Lucy. Pasensya kan, Jun. Naladawak ita nga imay. Si Kamet. Kunam ngagsakit jay bibi, oh. Wen nga rod. Intaray mi iya ospital idirabi, tag-kumbulsyon mo ten. Ay, narigat ti kasta. Mangkita ka man kit din o asino ti mabalin na pagutangan. Narigat ti umutang ita apanawan. Adamin interes na no umutang ka. Pudno day ta. Padasam ti mangibaga kinigayem ta. Ni Ma'am Lucy? Amo madagos Ay na, mabainak amang ibaga. Sigan Anya ko matikabayin mo? Nasingpat ni Ma'am Lucy. Tulungan nak amang ibaga. Ay na, saan mo unay arwaman dagita a security guard? Amangan no umabuso dakan ka. Taapay mo't. Kasano no saan da ka abayadan? Saan mo't siguro? Kasano no itarayan dati utang dakan ka? Nasisingpat dadagita. Ay na, iso alikliklikan dakdagita. Taamudaan na unget kan istrikto Kasta ka di? Mas close dakan ka. Tanaanos ka ngamin kadakwada. Gapukin ni Ma'am Lucy. Nairwar mi ni hospital ni baby. Nasayat man no kasta. Asaan kayon anagbayag iti ospital? Narigat ti agbayag iti hospital. Dakdakkel ti bayadan. Ay, uwan gayam. Ada ka di pa ni Ma'am Lucy di taunag? Dapay Kanayon mat amaudi nga agawid. Ay, mapan ko bayadan di utang ko kinkuha na. Agyaman akmeten. Agyaman na kita yung pabulod mo, ma'am. Dakkel ba nagdayjay? Awan ay nyaman na. Pakaragsakak ti tumulong iti padak a tao. At to'y gayam di interes di binulod ko, ma'am. Bay amon, apay payla nga interesam ngay. Ma'am? Saanan? Si Kam? Ay, talaga anasingpat ka, ma'am. Agyaman na. Dasaya at asimmangpet kan, Lucy. Wala nang, kas gagangay na, nabanugak manan. Saan ka matulungan nga agluto? Kat, trabahok mo't at talaga ti aglutaw, anak ko. Nagadumot din dagiti natang aginatang mo, nanang. Aywan gayam, saan ko aginatang dagitaan natang? Regalo day ta, jay gayem mo kano. Sino agayem ko? Jay aglakla ko itinateng abakad di tapalingkay. Kanayon mo kano ngamin agulpien dagiti lako na. Kan ikikampay kano iti kwartana. Wan, malagip ko na. Agyap aplaglaang dayjay iti sako. Kat maasyanakan ko na. Isungay ikak iti kwarta. Ado ti gagayem mo, tama nagtulong kapay ngamin, Lucy. Basit lang nga ba nagday tananang. Basta ada maitid ko, tumulong Good morning, June. Good morning, Ma'am Lucy. Nasapa ka ita
Nagado nga min ti deliveries ita. Wen ma'am, nakitak dagiti nagdadakkel atrak. Ang mga numaladawak nga agawid inton madamdama. Ago overtime ka manen ano kasta? Okay lang, dayta. Sige, panawan ka pa dito, oy. Sige ma'am. Umuna akmanen nga agawid, ah? Sige, manang. Mabati ka manan. Saan na bale, taadamot ni Jun akadwam. Wen, manang. Inton bigat tumanan nga agkikita tayo. Kat inton madamdama, inak-ag-check kita freezer kadagiti na i-deliver of frozen foods. Sige, bye, manang. Ay, na-check kon dagiti karne diti unag ti freezer. Ay, naglamis at talaga diti unag. Rumara kon. Talagang aglamin akon dito ay. Ay. Ha! Ni apay ngay. Jakmat malukatan da ito readout ti freezer. Lukatag. Babaan da ito kay card door lock. Saan latang aglukat? Ay, anya ti aramidag. Ay, matayak san diti unag. Jakmat karon na itugod di cellphone ko. Sapay, malamin akon. Jakon maibturan tinakaro alamis na diti unag ti freezer. Ay, naglamin. Ala, agawid kan pare. Sakmaten ti ag-duty. Agyaman aktasimangpet kan. Adda ka di pa'y nabati di taunag? Ni Ma'am Lucy. Saan pa'y arimwar? Diyak pa'y mat nakita ang nagpakada. Iso asaan pa'y anagawid. Sumip nga ita na. Si Kamet, kasla saan ka anairuam. Kanayon mat amaud-udi ni Ma'am Lucy nga agaw-awid ah. Wen, ngam rumabiin. Mapan kuntulangan i-check inton madamdama. Sige, agawid ako. Kebilin ko kan ka ah. Jay white lady di talikod mo. Rugyan nakman na butbut ngan. Agawid kakit din. Ma'am Lucy! Ma'am! Nagawid ka ka din? Ma'am! Ha? Adda pa'y lang da ito'y bag na, dito'y tugaw na, dito'y office na. Kaya't nasawain, saan pa'y anagawid ni Ma'am Lucy? Sa dino nga iti ayan na. Ma'am Lucy! Ma'am! Ha? EJ Freezer. Mapanak adagos EJ Freezer. Ha? Ma'am Lucy? Agyaman nak Jun. Tanay lukat mo na ito yung read of the freezer. Manunga oras kon ditoy. Umawag ak iti ambulansya. Taipanda kay di ospital. Ay, Lucy, anak ko. Kasto na itinerbius ko. Makaangas ka din, anak ko. Wananang, nabiyagak pa'y. Di na ka disangitan. Kunamat nga medyo imawag ka niya, kada ka dito yung ospital. Isumot lagayam nga ururayan ka, idirabi ingam awang ka. Naikulong kamot gayam, ija freezer. Wananang, ngam nakarwara kon, napigsa akon. Napakapsutan naklaang ta nakaro tilamiis na iti unag. No kasta, makarwar kan diti ospital. Wananang, sino di imawag kanyak? Diyon kanumat tinagan na. Isuday dyan di ibang bagakan kaagayam ko a security guard. Diyon tinagan na. Nalipata mo, nanang? Uwad gayam. Imbilin mo kano nga ipakam mo na kanyak, tinapasamakan ka. Kat imbagam ka no, asaan ka madanagan, tanatalgan ti kasasaad mo. Ngamay na anak ko, ay. Saan ka nga rin nga ang sangitin at agawit tananang? Ay, anak ko, nagdanag ak nga rin ka. Ay na, kasta unay ti danag ko itinaamwak na ikulong ka di tadakkel a freezer. Diyak nakaturog idirabi. Kunak nga rin no kanibusan akon. Ni Jun ti kunam anang lukat ijay freezer? Wan manang,
Imbaglakit di, tanag routine inspection. Kat nakita na jibag kan gamit ko dito'y office. Nasaya at man, tanapanunot na alukatan di freezer. Diyak pa'y nakapag-thank you kan ni John. Ay, mabainak nga ron. Ngamin, numaditi aldaw ko. Pasaray ko silapak dagita security guard. Apay ngamin mat. Amumat kanya ko no sumruak. Maamiris mo itanti kinapatagda. Nasisingpat dagita. Saan mo arumbang ako silapan? Manipod ita, say-saya ate kon ti makilangan kadakwada. Tuladak man mat ti style mo. Amangan no isudan tumot ti mangisalakan itibiyag ko. True, manang. Agbalinda a life savior mo. Kaya't ko ti agyaman kan ka, iti panangisalbar mo iti biyag ko, John. Anya lakit din na mamaya. Awan anyaman na dayjay. Apay ana panunot mo alokatan di freezer. Idinto ta saan mat apasat day ta ti trabaho. Ma'am, iti 5 taon kong agtrabaho, narwama kon iti inaldaw apan ang kablaaw yo kanyak iti good morning. Ken bye, see you tomorrow, no agaw awid kan. Malagip ko asaan ka nag-see you tomorrow kanyak. Idinto ta nasip nga ta ni di admin office. Nagsuspitsa akon, idi nakita ka dagiti gamit mo, di lamisaan mo. Kasta ka di, John? Agyaman ak unay. Gapukan ka. Naisalbar ti biyag ko. Thank you so much. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti maisapay apakasalitaan. Dito'y drama tayo. Gasa, itibiyag. Gasa, itibiyag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Iti daytoy agundaway, isagot mi manan ti maisapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Gasa, itibiyag. Oh, hello. Hello, Mama. Denya anak ko, nasken nga agawid ka. Mataya kon. Anya amatay nga ibagbagam. Adaag dito'y trabaho. Ijak makaangas. Maatake aksan. Mama, anya manan day ta drama. Mataya ko nanak ko. Umay katay taray na kini ospital. Nagtumar ka mo't iti agas mo Chinek ko mo't itay. Kat normal mo ti blood pressure mo, kan sugar mo. Oh, sige, tani ay ayabanda kon, agtrabaho akon. Relax ka laang, Mama. Panunot mo laang dayta. Inururay ka nagawid din niya. Bumali ako maitisweldo, tegatan ko iti agas ko. Sumip nga tan, tata. Marabyan kan nga agawid. Apay nga inururay dakpay laang. Nangibaga kayo lakuman kan ni Mama. Agmalmalimot ang akabanikas apo manag na dita sa alas yaw. Diyak kayat nga tanak manan. Ay, pasensya kayon kan ni Mama. Mano ayati ka sa pulam akwarta, ta siya kung timangtad kan ka. Oh, kung akno maatake akon. Mama, saan ka atake? Takalkalpas laang ti check up mo. Nagpasitiskan ka. Ultrasound, x-ray, kan ko na di doktor nga awan ti rumbang apagdanagam. Mabuti nga. Tainlabas da ngamin dito'y balay jay natay akaaruba tayo. Isumot gayam akas taunay ti nervyos mo Apay aya akas taunay ti panagnervyos mo. Isuday ta timangtad kan ka iti sakit. Wan gayam, nagawid ka din jay lakay para sibog iti masetas ko di tarwar. May sapay day ta. Kasapulan na gayam ti kwarta, di mo pa inikan. Ha? Tapay ko mga ikak. Na-advance na aminan asweldo na. Naglaingan. Sakit din tilokon na. Ay, Mama, ngumatumanin ti blood pressure mo, no kasta nga agungat ka manan. Dakkal ti maawawat mo a pensyon mo iti binulan. Talugasot laang ti sweldo di lakay. Ngam, rigatam pay nga ikan. Agyaman ak manang tatulungan nak. Ado nga ti gastos ko kadagiti singin nga anak ko. Tulungan ka taawan matgayam masnop at trabaho nila kay mo. Wan manang, kat
Kumusta ni mama? Ay, nagaduti sakit na nga ibagbagana. Napan ko impa-check up. Awan mo't makita da. Apay ngay, kasanumot ngamin. Adalaang madamag na nga sakit. Panunutin na mutan nga adamutan sakit na. Napakawan na nga tan. Mabalin nga ta nga agawid ak iji balay, manang. Aguray ka, takasaritak ni mama. Nasken apakawanin na kan. Namin anong agkidkid dawak iti pamakawan na. Aging ka ita, di nakpailaang napakawan. I-take out mo, dahito santa ana ibos a merienda. Sayang mo't. Agyaman ak dito inted mo akwarta, manang. Denya! Denya! Apay ka di, mama. Nagsakit matan na ito'y bukot ko. Katutugaw yu dayta magnamagna kayo ngamin Adan samot kanser kon. Gaputag sakit dayta bukot mon, ada kanser mon? Iso ngamin kano ti impatay jay may sa ako marek. Nagsakit kano lang ti bukot na. Idi na pan nagpa-check up kanser gaya man. Kat, ison ti sakit mo apagdandanagam? Kano aya ti follow-up check up ko? Inton katapusan pailaang, mama. Tamakalawas pailaang sipod naggaputa iji ospital. Apo yan nagbayag? Nagadote marikrik na. Mama, umay na kayo kano bisitaan ni April. Day takabsat mo adi na inlapas ti panagadal na. Ha? Si Morot itis tambay. Mama, day tapusom. Jak kayat akasarita. Aging gaita. Nasakit pa'y lang tinakab ko kankwana. Jak malipatan ti panang sumba-sumbat na idi kanyak no kasta bagbagak. Manon atawan tinapalabas. Addan anak ni April, aging kakati ita, di mo pa'y laang mapakawan? Saan nga agpakpakita kanyak dayta babae? Nasakit pa'y lang tinakam ko kankwana, gapo iti inarabid na. Apay nga umay dito'y palay? Agregregat ka din tibiyag na? Ha! Jak kayat at tulungan! Urayag pa rin tumang dito'y sangwanak! Jak mapakawan! Unay kamatan ang kwan! Apay ngay analaylay matan dayto'y sibsibugam amasetas ko! Amom ka din o sagmamano dagitoy, ha? Manang. Saglili-5,000 dagitoy. Daytoy amasetas, 15,000 ti maysa. Apay abinay-bayam, ha? Denggam ko ma, ti palawag ko. Tanya ti palawag mo, ha? Anya? Mano nga aldaw asana kasimrag, tadinak mat pinastrag, kunam nga awan pang sweldom kanyak. Anya? Imbagak daytakan ka? Wen, manang. Inulit-ulit mo ba'y idi nga imbaga? Nalipatam ka di, anakabanikas ka pa'y idi amang itudutudo kanyak, asa anak pa'y laeng asumrag. Ha? Awan malagip ko nga imbagakan ka kasta. Ay, nalipatam laeng siguro. Anyan di mapaspasama kanyak. Adan samatan sakit ko a demensya. Adan samat Alzheimer kon. Ay saan? Jak maaklon nga dasakit ko akasta. Mama, jak mabiro kan di ay glasses mo. Nangikabilam aya. Jak matan malagi panak ko. Itay pa'y abirbiro kak. Adan niya. Adan demensya. Anya? Ay, tila pampanunutam nga minkelt. Adun ti maliplipatak. Mangrugi na malipatak dagiti na duma-duma bambanag. Malipatak ton tinagan ko. Malipatak ton ti kinasyasinok. Saan ka kading agpanunot? Iti kasta, mama. Adun ti sakit ko din niya. Anyan ti mapaspasamak kanyak. Agbiagak ka di pay. At dan trabahok, bakit? Naalak matlangan a family driver. Maraksakan na, klakay. Nasingpet na ito'y a pamilya ang nangalakanyak. Ni Sir Abogado.
Di asawa na, doktora mat. Say-saya atam ti agserbi kadakwada. Wala, namamok ida. Ket uray na nga to da atat tao, napakumbabadalat ta. Nukit kita nga rod kat kaslada lang ordinaryo atat tao. Mayat ano kasta? Nakatumpong kay tinasaya at a pamilya. Ket, kumusta nga iti panagsarak yu kinimanang mo adenya? Inikan na kiti kwarta. Kasarita na kano ni mama, tapnong pakawanin na kon. Numayat ton, pasyarin tanto ida. Ay, malading itanaklaang. Tanakadulin lat ti sakit tinakan ni mama kanya. Di na amo nga iso ti agsagsagaba iti dayta nga ar-aramidan na. Apay anagbasiti ka nam aya, mama. Mabuti ngak amangan iti ado. Agsakit ak tumanan. Daytan tumat ngamin sakit mo ti pampanunutom akanayon kat. Asino ti mangan kadagito'y impagatang mo anagado amakan, kat di ka matgayang makapangan. Oh, nagrig at ti bumakat. Diyak nga rod makapangan iti ado, tagdayday tak. Diyak kaya ti lumukmag. No kumangamin, taadada April dito'y, naragsak kuma ti pandangan tayo, taado tayo amangan. Saan mo adakdakamatan tinaganday jay sukir akabsat mo? Mama, mayakarak iti trabaho. Ijaya kun branch mi inton umay abulan, pampanunutag nga awan kadwam ditoy. Sana mabalin ngagpayakar ka tinya. Sino ti kadwak ditoy numakar ka? Mama, bay anak nga agsao. Denggam ti ibagakan ka. Diyak kaya ti agpayakar, ngam kumpanya ti nagdesisyon. May turad na kapanawan ngagmay sa. Idi pay laang nga ibagbagaday ti kumpanya kanyak. Intern down ko laang gapukan ka, mama. Ngam ita, saan kon amabalin nga i-turn down tapasa ti promotion ko daytoy. Kat asino ti kadwak itan dito'y balay. Kasano numaatake ak? Ni April ti umay akadwam. Adadahan na may stress ak. Amom ka dino apay nga agsaksakit ka. Gaputas saan mo nga ammo ti mamakawan. Dayta ti agas ti sakit mo, mama. Mamakawan ka ngamin. Mama, insagana kon di panganan tayo alamisaan ijeruar. Nag-take out akon iti makan. Tani awan ti makasango nga agluto dito'y balay. Nagado di ginatang mo. Manu tayo laang matamangan. Ado tayo amangan, mama. Inayabak pa'y ngamin ni tata ang kwan. Jay para si Bog ti masetas ko. Katanya ngay, kan nangayabak pa'y iti sumagmamano akaaruba. Nagadon ti inayabap. Kasapulam ti gagayem, mama. Di mo ka di madlaw nga adayo tirik na dagiti kaarubam ken ka. Gaputa pampanunutan daan na unget ka. Imbagak ken ka, mama. Dahito ti agas ti sakit mo. Makigayem ka. Pakawanam dagiti nakabasol ken ka. Tulungam dagiti agkasapulan. Saan mo nga imutan dagiti awanan akas ken ni tata ang kwan. Apay nga adda kayo di tiruar, tata. Umay kayo, taintay mga anon. Mabainak den siya balasang ko. Pagbainam ko, ma. Manon atawan asikati para sibog iti masetas ni mama. Jak mabilangan numanaon atawan. O, kita agpaypayapay ni mama. Umay kan, tata. Ala, mangan kayo laang kakaaroba. Ado ti makan nga insagana to'y anak ko. Amuyo ngamin, celebraran mi daytoy nga aldaw. Takalpasan ti mano atawan, nagawid matlaangan ni April nga anak ko. Kat pakaragsakak unay dayta. Mama, ato'y dagiti agas mo abili ni Manang Denya nga ipatumarko kan ka. Napan ka din ni Manang mo adenya. Wan, mama, dinagas di boss na. Saanin ang nagpakadakin ka, tanakaturog ka pa imat. Awan matan nga agpaiso ti nervyos ko. Apay ngamin nga agner-nervyos ka. Ado ngamin ti pagbutbut nga iti. Adda kami mat dito'y amang kadwakan ka. Saan kan nga agnervyos? April, umasidag ka man anak ko. Kaya't ka nga arakupan. Mama,
Pakawanin na. Amo ka nagbasulakan ka. Napakawan ka na nako. Iso alimag-an tirik na. Diyak natungpal ti arapaap mo para kanyag. Imbes anagadalak, nakiasawa ak. Saan mo na panunutan pa itayta? Tinapatag, may sa tayon a pamilya ita. Wan, mama. Wan gayam, dagiti apukok asingin. Nakaturog ta ka din. Wan, mama. Nasapadaan naturog. Nabanog da siguro anagay ayam. Taray damot ngamin at taray itay. Ado ngamin dagiti ubing nga imay. Ado gaya mo dagiti kakaaruba tayo ditoy. Pudno jay kuna ni manang mo at inya. Anya day ta, mama? Ati agas ti sakit ko. Kat ti panang pakawan, panakigayam, kan panagtulong. Ada ka di pa'y marikrik nam ita, mama? Nasakit ka di pa'y ti barukong mo? Imbaga nga minimanang din niya amarigatan ka ama kaangas no maminsan. Awan mo tenti kasta amarikrik na kanak ko. Limag antirik na tanagawid kayo dito'y balay. Rimagsaka ka nakakita ka dagiti nag-cute nga apo ko. Nay, aglutluto kagaya man, April. Wan, mama, iso nga mintimbili ni manang danya. Masapa ak nga agluto. Tapno masapa kamot amangan. Mabalin ka di anayon namday talutwa, manako. Awanan nila kay ko, tanapanin nagtrabaho. Malaksid kadagiti singin. Dua tala nga nagbati dito'y balay. Iso ang mapirdi laang no agluto ak iti ado. Ilakamon ni ang kwan. Ay, jela kay apara si Bug, iti masetas mo. Wan, inakibaga tagigiddan tayon amamikat. Ah, sige. Nasayata na ibagam adagos, mama. Nayunak nga rut tilutuag. Ay na, matmatay sa manan na ito'y nangina ang masetas. Ay, maong tanak manan no kastoy lang. Ay na, amangan no ikatan na kao na para si Bug iti masetas na. Naimbaga bigat mo ang kwan. Ay, may kanang kwan, di kagbatbatay. Ay, na, nakigtutak matay. Ay, kwa, naimbag abigat mo manang. Ay, kwa, amok nga gungit ka manan, tamat matay matan da ito'y may sa amasetas mo. Apay kit din nga akong utak. Dakas ti agong unget ang kwan. Kan may sa, diyak kayatan ti agunget. Ay, kasta aya. Ay, kunak no ikatan na kaon. Masetas lang dayta. Mala, umay kakit di tagsasango tayo amangan. Nakaluton ni April. Ay, kwa, ay nanganakon. Umay kakit din. Kayat ko nga dakadwa mi amangan. Kan ado dyan palutok. Talaga nga inlak amda ka. Kan kayat ko adito'y kan balay amangan no may kagtrabaho. Dito'y kan amamigat. Kan dito'y kamutan amangal daw. Adda ka di pa madamdama, April. Awan mo't, mama. Dito yakla ang balay. Aw-awilak dagiti singin. Imay ngamin jay padak abakat dita ka aruba. Kataw awisan dak nga agsusumba kami kano dita plaza. Wan, mama, mapan ka. Kayat mo tayo tulod ka? Wan mananak ko, tadyak unay kabisado ijay abanda. Mayat kanukat ti agsumba. Wan, mayat dayta nga exercise mo, mama. Hello, manang Denya. Apay ngay mawag ka. Kumusta hawag ni mama? Kani, anya di mang manggagwatokar. Ada kami dito'y plaza. Agsumsumba ni mama. Kayat mo ka di akitaan tay video? Ha? Agsumsumba ni mama? Saan ang maulaw? Saan mat? Saanan nga nervyos? Katno na garuti magbagan sakit na idi. Saanan manang? Kanayon ang naragsak ti aura na ita. Panagkunak, naagasan ti sakit na.
Oh, mabit lang Ta-video. Anday ta. Kitaam ni mama iti video. Nagmaya ti pa nagsumba na, saan ka di? Ayun. Nagmayat lakit din ti pa nagsalanan. Kaslasaan nga agtaw-tawon iti 70. Wan, manang. Naparagsit itan ni mama. Awanen sakit na. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasalitaan. Dito'y drama tayo. Gasa, itibiyang. Gasa, itibiyang. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Iti daytoy agundaway, isagot mi manan ti may sapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Gasa, itibiyang. Nagwapon day ta motor mo. Kasta ko tinalak iti a motor ko. Day ti latest model a motorita. Nagmayat apang porma. Wala. Idilim mabasa kijay ayan da Mabel. Naira na nga da ijay kantina da. Kasta unay detalyaw na sika. Oh? Ay na. Adda man na nabilibaken ka pare. Pagaram ko tayo pare. Ibagaken ka. Agbalin akaayan ayat ko ni Mabel. Sige man nga rod. Aramidam day tangay bagam. Adto'y tigat-gatangam a sigarilyo. Pumimpintas kalata talaga, Mabel. Ni. Dayta sigarilyo laang ti awatam. Saan apati dayta ima? Ay, dispensara, Mabel. Agayatak ngamin kan ka. Saan aga puta adda baro ang motor mo? Mabalin kan nga agaram. Ops, saan kumat nga ipaspasikat dayta motor ko Api nga rod nga imparking mo dita sangwanan ti kantinak, no di mo ipaspasikat. Ayawan na niya. Naglawa dita kalsada apang iparkingam. Kasano nga umay makagatang dagiti ka aruba. Ay, pasensya ka na. Ala, inak nga rodin. Agong unget ka matin. Ibagakpay ko mga umayak agaram inton rabi Bastedak samutin adagos. Adaya imbagbagak akasta. No kasta, mabalinak nga agaram? Wan, umay kantulat ta. Sapsapaam, tanasapa ak amat maturog. Bile, madlaw ko manipod adda day ta motor mo. Saan ka mutan ang matatao dito'y balay? Kanayon kan arumwar, papapanamaya. Di talaang matnanang. Agmalmalam nga awan ka dito'y balay. Manumutin arabi asaan ka naturog dito'y balay? Ay sos, maditi kasta, Bile. Tila mutin pa kadandanunam. Imbag kumano ada helmet mo. Nagparta ka pa'y ngagpataray. Ngam awan mo't protection mo. Sige, pagtinulungan da ko na sermonan. Para matlaang kan kadayta nga ibagbagami. Para iti pagsayaatam. Kat kasano ngayon jay jeep. Masangumpay ka di nga ipasada. Ibagam laang no dimon kayat nga ipasada. Ta ipasada ti sabali. Ipasadak. Nagkunaadyak masango. Inton bigat, agpasadak. Sungbatan nakmeten Amabel. Manun atawan nga agar-aramakan ka. Tawan? Kasano nga imbagam atawan? Manipod pa idi high school ta. Agar-aramakon kan ka. Kasano ang naibagam dayta? Kat nagado ti madamdamag ko nga iyaw-awid mo di tabalayo ababalasang. Sus, gayam ko laang dagijay. Sika talaga ti true love ko. Di ka man. Sungbatan na kun Padasan ta. Tano agklik, agkalaysatan. Kalaysadagos? Nagalisto ka maten? Ay na, agpadatan at 25 ti taon na. Kaya't mo ka diti mabakitan abalasang? Sige ka, saan kanton nga aganak? Makaamu ka no agbakbakit kalatan nga agbambantay dita kantinam. O sige, sungbatan ka. Ngam promise mo siyak laang ti babae nga ayatam.
Di mo saksaktan tirik na. Ay, promise, Mabel. Si kalaang ti the one and only. O sige, duwata nga rudan manipod ita. Ha? Oh! Adan GF ko! Ha! I love you, Mabel! Oy, pare, pirmimat ti panagsagawi si umon. Adayuak pa'y lang mangmangag kon. Ah, naragsakak pare. Ngamin, girlfriend ko ni Mabel. Ha? Nobya mon? Wen, sinong bata na kidirabisi ka? Ay, no nagpinustata. Naabakak manen. Kunakin ka, ad-addaan na in love kanyak, gapo iti da ito'y kagat-gatang ko ang motor. Agpainom ka nga rudan. Wen, isong nga ruda pumpunasak da ito'y jeep, ta ipasadak, iti kasta, adda paginumtain ton rabi. Sige, agpasada ta. Sakti konduktor mo. Ala nga rod, intan. Nagmayat agsat ito'y sirok ti santol dito'y arubayan nyo pare. Nagpresko. Kasto'y kumakanayon na niya. Lechon ti pulutan ko naman. Ado kumakanayon ti pasaheros ta. Iti kasta, rinabi nga agsyat ta. Wen pare, ngem nagdanag ak ijay nagungat a pasaheros ta itay. Ah, dayjay ko na nga alaan na jay plate number ti jeep ko? Inala na nga tangagpaiso, pare. Oho, patsyemot. Adun ti kasta, ngem saan damat nga intuloy ti reklamo da. Sayang lang ti oras da ah. Sa bagay. Nag-text nga rod ni mahal ko Amabel. Oh, di masapol a replyak. Gumuran tumanen no jak ag-reply adagos. Agselos, kasjay. Ay kit panunutin na nga adda ka-text ko asabali ah. Ah, silosa nga ron. Wen, iso nga uray no agman maneho ak. No umawag, sungpatak adagos. Angam delikado met no agman maneho ka kat agsel-cellphone ka. So, saan? Nagkuna delikado. Ado ti nabuybuyak ijay TV. Ado ti madisgrasya gapo iti panag-cellphone da, kabayatan ti panagmaneho da. Mala, agsyat takit din. Tila ibagbagam. Disgrasya nga. Oho, saan to ang mapasamak na ita kanyak? Ay susuna yan. Nagpartaken jay motor alimabas. Na, ha? Ay, nibili maninday jay. Isaw nanang. Kat no naginumda ka ni James di Tarwar. Nagmotor manan ka na bartag? Sapay awan helmet na. Adamot ginatang na nga helmet. Ngam di namot nga rod usaran. Adalaang di tasulay. Ay, nagtangka na talaga ti ulo day ta lalaki. Saan lako managimat gatang iti motor na. Takastamot gayam ti araramidan na. Apay asaan ang mabuting ang madisgrasya? Di ka aruba tayong agtrab-trabaho ije kapitulyo na disgrasya. Sino? Ni Manong Nanding ngay. Na disgrasya ni Nanding? Kat, naanaanaw. Sana nakalasad. No kumakano, tada helmet na. Disibiyag pa'y kumaita. Apay ajak na damdamag dayta. Kat nagsingpot dayjay a tao. Ano masabsabat ko? Kabkablaawan naklatta. Sa nakaihisam. Kas taonay ti sangit ti asawa na. Sapay babasit pa'y dagiti anak na. Rabiin, imay kapay lang dito'y balay kat nabarbartag ka. Saan nag-anabartag? Nyakit to'y mahal kun aya. Nakainumak laang. Delikado ti agmotor no nabartag ka. Nakainom laang ko na mata. Uray nakainom ka laang, delikado lat na. Sapay awan helmet mo. Numadungpar ka ngay dita. Apay, di mo pa'y nadamag tinapasamak kin ni Mang Nanding? Ay, bayam day jay. Umay ko lang ibaga nga, I love you, mahal. Ay, agan-anad kamot abili. Ala. Agawid ak nga rodan. Ang ibagang pa'y mata nga, I love you. Tapno maragsakan mata, da ito'y rignak. Ala, agawid ka nga rodan. Ay, dyan ngay,
I love you. O sige, I love you. O, agawid kan. Pare, sigurado ka kadian nagbayad amin dagiti pasaheros ta? Wen, saan ka madanagan? Nasingir ko amin ida. No kasta, dumagas na pa yung aginom. Agpasada tapay Saanin? Ibabata laang dagiti pasaheros ta, intan aginom. Sa bagay, Sabado ita. Oh, sa dino ti kayat mo apaginuman ta. Simbangpot ka din ni Bilay. Awan pa'y nanang, awan pa'y jay jeep. Anya ay ati orasan. Ang galason siniti rabi. Napnapanan gay. Diyak mat makontak ti cellphone na. Ay, madandanagan akad ko ana. Ungtak inton sumangpot nanang. Ay, talaga di na amo ti mabagbagaan day jay a tao. Wan nga rod, manipod na adaan iti motor. Saan nan adenggan dagiti pamagbaga tayo ken kuana. Pare, ayan na jeep tangay. Nabartek ka na talaga. Di mo makita ti jeep mo. Nakaparada dito yung kalsada. Day tama no. Andakan ka tay tulbag? Anda kanyak. Iyawat mo. Anya? Agmaneho ka? Ay katuan na. Agawid na nga rodan, di agmaneho ak. Nabartag ka pare. Amang ano madisgrasya ta. Kabaalam di agmaneho? Diyak pa yung ngarodam mo. No kayat mo, sikan di agmaneho. Diyak ngarodam mo. Lang rod, iyawat mo di tulbag. Tasyak ti agmaneho. Pare. Ay, kabaalag. Kayang-kaya ko yan. Oray na bartagag. Danag mo na yan. Expert na ito, inuam mo. Pare, nagpartak una iti panagbanehom. Makapanirbyos. Kaya't mo, tayo bunbuntog ko? Una, buntugan man. Nervyoso ka talaga niya. Isuka, di mo masursuro di agdaray. Tatagrot ka. Pare, kita ang tinalan. Wala mo. Di kamat. Sapay nagsipngad dito yung banda. At nakagitan ta motor. Kaya't mo, talumbaan ta. Saan pare? Bayam nga umuna day ta motor. Lumbaan ta giti. Saan? Delikado. Ikatantaman tinervyos mo. Ops. Ay sus, nagpartakan. Pare, di mo na may dumpatan. Pare. Ay na pare. Kunak no maidumpartan. Naiprenok na ito, Jeb. Nyagat ti danag mo na yan. Di mo ulitan da dya, kasanuan no naidumpartay dya, dakala kayo. Manon atawan ngagman maneho ag. Itulog kayamat ama disgrasya ka. Basta, saan mo nga ulitan? Makapadanag ka. Kasla, medyo na usawa nagsika. Agawitan. Inayada mo drive pare. Manang, adda kayat ko nga ibaga kada kayo. Anya dayta, anak ko. Dito'y pa'y sangwanan ti panganan nga ibagam dayta. Tapno mangagyo. Agkalay sa kamin kini Mabel. Agkasar kayon. Nang, umuuli tayon. Takasarita tayo dagiti naganak ni Mabel. Papanam ayamanon Bilay. Mapanak lang ni Jaili. Agmotor ka manan? Di helmet mo. Anya nga helmet. Nagdagsan, nagpudot pa'y. Usaram ka dilatan. Asidaglaang ti papanak nanang. Di talaang. Mala, hinakon. Apay nga agsatangay pare. Kat selebrasyonan iti umadanin panagkalaysak. Aywanan niya. Congrats
Imbag pa'y ta mga asawa kan. Sak, awan pa'y kaayan-ayat ko. Nervyoso kagat ngamin. Ala, mga asawa kalatan ta sumarunuak to. Agbiro kak pa'y iti asawaak. Ala, agsyat tangarudan. Ni manang nibili day ta sumungad. Apay manang, anya tinapasamak. Mabela, ading ko. Nibili. Ha? Apay nibili? Nadisgrasya. Anya? Awanan nibili. Saan? Saan? Billy! Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasalitaan. Dito'y drama tayo. Gasa, itibiyang. Gasa, itibiyang. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Iti daytoy agundaway, isagot mi manan ti may sapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Gasa, itibiyang. Marik na akong tinapudot apulo iti angin Kaya't nasawan, dandani tayo na makasangpet iti laon yun. Excited ka na talaga, LJ. Itaaklaan met ngami na makabakasyon. Idi pa ila plan-planwen tayo ti agbakasyon. Wen, idi pa'y. Ngem kapot ta nagpandemya. Saan anatuloy? Bakit kita kong tibaybay? Asidig tayo na talaga. Ringam ni mamim. Tani, asidig tayon. Nakariingak. Inkidam ko lang. Tamabanugak amakang kangag iti tungtungan nyo nga agama. Idulin ko pa dito yung cellphone ko. Kaya't ko nga enjoy nga sightseeing. Mami, naragsak ti buridek ta amakadanon dito'y laon yun. Anya ko matinaragsak dito'y. Si kakit di mat. Nagado ti trabaho kanas ka nalapasak iti opisina. Relax. Enjoyin tayo dito'y bakasyon tayo. Daddy, Mami, mapantayon to ag beach Kalpasan na, mapantayo jay karayan. Agpiknik tayo ijay. Kayat mo ka di ang umisit ka, LJ. Urayan Usumot ita tinangisit. Saan ka di, Daddy? Pasensya kayon, taporo lamas, manipod iji karayan, dagitain sa ganak apang rabyan tayo. Dagito'y katil-iliwa kasi daan. Mayat gayam ngagpaiso ti agyan dito'y baryo, auntie. Mano, titawan na idinaw, di kayo ang nagbakasyon dito. Mami, mano titawan ni LJ din? Agsursuro pa'y lang amag na idi, Aywan, ni Manong kan manang na tidadakkel ide. Isuda ti mga awer ka ni LJ. Malagip ko pa'y. Ni Maki, aday je Singapore. Ni Mat Michelle, aday je Manila. Ay da, puro successful dagiti anak yu gaya man. Kat si kangay mo't LJ, anya ti kayat mong adalan a kurso. Computer, auntie. Dahit hapay matikunam. Puro computer di sang-sangwin na. Uray ijay balay. Iso nga itata nagbakasyon kami. Jack pailaan kaya ti ag cellphone ka nag-computer. Wan, LJ, enjoy am ti bakasyon. Ado dagiti rumbang nga aramidam dito'y baryaw. Awan pa'y mutlagayam tinagbaliwan dito'y baryo. Kas pa'y mutla iti sigod. Talaga akasta. Nabuntog ti asensoda dito'y baryo. Saan nakas kada tayo ijay syudad. Numabalin. Saan tayo nga ginana? Uray rabi agtrabaho tayo lata. No pampanunutak. Nasayat mutkit di tasimmurutak. Makainanak gapo iti kinaado ti trabaho. Gusto ti kinunam, mami. Agam, nakitam ka di, yalimabas di ta kalsada.
Ay, tiyak na siputan. Sino ka di? Ni Minda akasinsin ko. Si bibiyag pa'y matlagayam day ta kasinsin mo. Ako namlan asino amang tagtagibasit kan kay di. Wen nga rod, kunaday di amasakit. Kimita ka di dito'y ayanta. Saan ko anasiputan? Yakmanan mo, no kimita wano saan? Amunan sa nga datayo. Nalapit, nakita na jay lugan ang nakaparking ijeruar. Amang ano kasta. Amom, nagpariir man ti angin di tiruar. Ay, wan nga rod. Ay, wan gayam. Ayan nga tan ni LJ. Kuna naasahanan nga ag computer kan ag cellphone. Anya nga rod ti aramidin na dito'y baryo. Itilasod di makalawas a panagbakasyon tayo. Good morning, Auntie! Nagsapa ka mo tin anagrieng, Iljay. Aglutluto akpay lang iti pamigat tayaw. Kaya't ko kumati mapanag-jogging. Tapno mapasyar ko da ito'y lugar yo. Mapan ka Simentadon ti dalan dito. Saan akas ide akabat-bataw? Asidag ka diti karayan dito'y, Auntie? Aywan, magnakalaang dito'y laod. Sumalpot kanto ni Karayan. Mapanak man, Auntie. Inalak da ito'y kamerak. Tapno makapikturak. Manya nga iti picture mi Karayan. Sige, Auntie. Mapanakon. Ay katagkape ka pa'y Saanin, Auntie? Nabanlugak nag-jogging. Nagrigat gam no awan kadwa makasarsaritam nag-jogging. Bubunmet gayam da ito nakaluban dito iti aglat-lati agal ba? Anya tikit kita dito eh. Kit-kita klaang da ito bubon. Nabayagin da ita dita. Saan mingos usaren? Makabasol kami kano na usaren mi. Taapay makabasol kayo. Atidog nga istorya. Sino ka kadi? Itaka lang ang makita dito'y baryo mi Siyak ni LJ. Nagbakasyon kami lang kadag itinaganak ko. Sa dino ti balayo? Di talang. Jeda na balay. Antim ni Auntie Marga? Wen, antik. Kapsat ni Dadik. Antik mat. Talaga? Kaya't mo asawen? Agkabagyan ta? Nanang ko ni Minda. Kasta ka di? Agjagjaging kansa. Wen, mapanak ije Karayan. Mapanak mo't lang dita. Makitam ka di daytoy? Anya dayta? Pagtiliw-tilamos daytoy. Ikat ti awag na daytoy. Uy, kaya't ko akitaan no kasano ti panagtiliw iti lamas. Mabalin ka diya, sumurutaken ka? Umay ka. Awanon, santan ang mauray ni LJ nga agawid lakay. Iso ang mapantan ni Jay Ili. Awagak kuma. Ngam nalagip ko nga imbati na matgayam ti cellphone na. Saan mat adelikado dito ay para kan ko Bayam, tapno ag-explore. Tapno addanto mat istoryaan na kadagiti gagayam na. Naglaing kang agtiliw iti lamas. Nagadun tinatiliw mo. Dituyak adim makal. Mangalap ididay ditatang ko. Kita man, nagnisitak. Kumparaking ka nakapudpo daw. Sa anak namin amain-initan iti syudad. Agis eskwela ka? Wen, si Kangay. Saan ko analpas iti high school? Natay nga minitatang ko idi. Iso napilitan asumardeng. Tapno tulungak ni nanang ko nga agmula iti tabako. Kastagayam. Marigrigat kami lang, LG. Kuna ni nanang, baknang dagiti kakabagyan mi. Da kami lang ti marigrigat. Agpada ngamin anapintas ti trabaho da mami kan daddy. Lugan nyo gayam di nakaparada iji kalsada? Da kayo di kabagyan mi abaknang? Apay ako na makabasol kayo. Nuusarin nyo jay bubon. Wen. Dayta ti kanayon nga ibagbaga ni nanang. Ung tanak nulukatak day jay. Saan mi kanu ngamin adaga jay ayan day jay abubon. Idarom da kami kanu no bumaddag kami ijay. Apay asimardeng kamag na Mario. Asidag ta ni jay balay. Mabainak nga umay dita balay yo. Apay mabain ka.
Umay kakit din. Kinunambat nga kasinsinta, saan ka di? Wen, kunan ni nanang. Umay kan! Katawanan ni LJ ni Mario. Saan ka di? Wow, agkatawanan da, ngam saan da nga agam mo. Tay tinaudi nga imay kayaw. Nagaapa kayon kadaminda. Ita, nagkitan ni LJ ken Mario. Nabayag mo't kat apanawan na saan kami anagtong-tong-tong kaniminda. Agsinsinnabat kami, ngam saan kami ngagpimpinan sen. Kasta ka di? Nabayag mo ta panawon tintay pa nagkukontra. Jak mat ipalubos nga usaron da day tabubaon. Dagayo day ta, anak ay patakderan day tabubaon. Jak ipalubos, uray no nagpakpaka si day di kanyak. No usaron da, amang ano tagikwaandan. Saan tayo mat basta-basta itid day ta apas at tidagayo kadakwada? Saan ka day? Kumusta ni nanang mo, Mario? Nasaya at mutlata, auntie. Adalangin iji balay ni nanang. Saanin ang makatrabaho? Taapayasaan. Nakapsot ti baginan, auntie. Saklangin ti agmulmula iti tabako. Ang marigatanak, tawan danom apagsibog ko. Kasta ka di. Saan kanumot ang mabalin alokatan day abubon? Tamakabasol kami kano. Mangantayon, Mario! Umay kan! Mami, mangantayon! Agawi daksan, LJ. Ay saan? Mangan ka pa'y ditoy. Maragsakan kami. Tagsasago tayo ang mga... Anya lang ti maibagadakan ka dagita at tao, tanapan ka pa'y gayam na kipangan iji balayda. Apay nga gungot ka, nanang. Gapo ta kaapat tayo ida. Kaapat tayo ida? Idinto ta kasinsin tayo ida. Kakabagyan tayo ida, nanang. Agom na kita pamilya. Ha? Ay maturog kan. Agsibog ka itong bigat iti mulam. Ano sam ti sumakdo iti adayo, no kayat mo nga agbiag dagiti mulam. Wen, nanang. Kandi mo padpadasan alokatan kan sumaklo di tabubawn. Ure asidag di tamulam. No di mo kaya ti makabasbasol. Mario, agsakdo ka? Wen, LJ. Si bugak jay mulak at tabako. Sa dino ti pagsakdo am? Ijay adayo Kaabay mo lang arudan da ito'y bubon. Dito ikan ngagsakdo. Ay, saan akayat ni nanang ko? Ong tanak. Ay wen, mapan kami ag-beach inton bigat. O may kaawisan. Kayat ko ti umay Ngaman niya. Amangan noong tanak ni nanang ko. Saan na akayat nga umasidagak kada kayo? Kasta ka di? Wen, LJ. Naungit ni nanang ko ngamin. Adutin na ipunpun na sakit tinakam na. Nungay ipakada ka. Ay, saanan, LJ? Amangan nuuray si ka. Kit mairaman ang maong na. Sige, ituloy kong tiagsakdo. Mabantay o agbitsin ton bigat. Ngam kasla saan kamot ang naragsak. Saan ka di akastoy ti kayat mo? Dad, aw-awisak ni Mario. Ngam di na kayat tagungat ka no ni nanang na. Saan mo apilitan no saan na kayat? Adda ka di gura yung agkakabagyan? Ha? Kwa? Nabayagan day ta. Apay asan yung nga urnusan, tadda tayon ditoy. Agsasarita kayo kumadad. LJ, saan mo ang maawatan ti amin? Daga ti pagriririan nyo, saan ka di? Day tayan ti bubon a nabayagan asan a maususar? Saan arumbang agsauka iti kasta? Ta saan mo nga ammo ti poon ken gapuna? Komplikado ti sitwasyon. Apay apagbalinan nyo a komplikado. No mabalin nyo mat nga aramidan a simple laang, Dad. An-anwan nyo pa'y day ta adaga. Ket nanamay mat ti biyag tayo ijay syudad. Ni Mario, agrigrigat da ditoy. Day ta abubon ti kasapulan da, tapno agbiag da.
Inikanak iti pagpampanunutak ni LJ, Mami. Nabayag ngamin day taariri iti pamilya tayo. Kaya't ko mga iti dayto pa nagbakasyon tayo. Ket maornosen ti amin. May subli ti sigod anapintas, alindangan tayo nga agakabagyan. Apay di mo kasarita ni Marka. Dayta ti pampanunutek nga aramiden. Wan lakay. Panawanan tapno malpas dagita saan a panagkikinawatan. Urnusen tayon ti amin. Anya, idunitsulaangan kadakwada day tadagayaw. Uen, Marga. Tapno saan laeng adamin dati agnumar. No diket dagiti amin nga agbangbangkag ditoy. Ay, nagbayag abinan bantayak day ta. Imparit ko pa'y amin ang lumamas dita, adisaw. Taplano da pa'y tagaramin iti kalsada dita. Apay ngamin nga iparit mo. Bay amaramid ti kalsada dita. Tapno pagnaan dagiti tattao. Eh, sa bagay, da kayo ti akin ko kwa iti dayta. Kaya't ko akasarita ni Minda. Di nakibaon ang mapan makisarita kun kwa na. Diya karamidon dayta. Nabayag apanawan ang nagginginura kami. Ita, siyak lang ti kayat mga umasidag. Siya kun ti mapan no di mo kayat. Ayabak ni LJ akadwak. LJ, si kamot gayam. Nasayatan na kaumay kayo kun ni dadim dito'y balay. Wen Mario, inawis nak ni daddy nga umay dito'y balay yo. Kumusta, Minda? Apay nga imay ka dito'y balay. Mabalin ka di, ti sumra. Nakurapay kami laag. Kat kababay na pastor kanda ka dito'y balay, bay. Sumrek kayo, LJ. Sumrek tan daddy. Ay, saan kayo arumbang nga da dito'y? Agum kayo a pamilya. Da kayo ti makagapo no apay anatay nila kay ko. Da kayo ti makagapo no apay ngagrigriga ti biyag mi ita. Arakupan ka, Minda. Ken dumawatak iti dispensar ken ka. Pagkawanan na kami kadagiti adu a nagbasulan mi ken ka. Amumi nga adu dagiti basol mi. Ket Naglaing kagayam nga agbasketball, LJ. Jak amo ang nalaing agam agbasketball Dito'y kulangan na diskubre. No amumla ko ba nga iskwilaan kan balay lang ti ayan ko. Imbaga ni nanang ko, nga agiskwila akmet kanon. Nasayat no kasta. Mekaniko ti kayat ko nga alain na kurso. Kukwa mi kano nga minin day tadaga, nga ayan ti bubon. Indunar gayam ni dadim. Naragsak ka din, Mario? Ay na, nakaragragsakak. Nawadwaden ti danom nga usarin mi nga agbangkag. Uray dagiti ka aroba. Naragsak damutan. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Gasa, itibiyang. Gasa, itibiyang. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Iti daytoy agundaway, isagot mi manan ti maysapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Gasa, itibiyang. Pare Benjo, agringgan. Pare, malaman. Anya tong rasan? Pasado alas 5 na. Panag-aawi din pare. Kasaya. Di magas ni Sir Itay. Nakita na ka nakadumog. Nakita na pa'y dagiti buti ti arak. Anyat ko na. Nagungot ka di? Anya pa yan ngay. Kasarita na kanto ka no inton Lunes pare. Mapan ka, di upis na. Agawid ka din? Uwan pare, agawid akon. Makamaniho ka di pare. Kabalag dag motor. Di ka madanagan. No saan mo akabalan, aglugan ka na di motor ko. Itulod ka na di balayo. Narigat ti madisgrasya. Nagpapartak dagiti lugan dita highway. No kastoy apa nag-aaway. Apeng yung tulod na kadi katrabahuam dito'y balay. Ayan di motor mo. Imbate ka di pagturturugan mi.
Agat arak ka? Ha? Imbag no makatrabaho ka no kastaan na ginom ka manan ijay trabaho. Agluto kan, sumanaw ka. Mano nga aldaw anaglangan ka iti trabaho. Gapo iti panagin inom mo. Ita, nabartak ka manan. Poston, dagulit ka. Awanan ti bagas. Ulay ka matin. Puro problema ti magbagam. Ibagbagakan ka tapno amom. Aping ngamin adi mo itad kanyak ti kwarta paggatang ko. Tagumatang ako ma, ha? Ay, gumatangak to. Matikas to'y. Nanang, anda bagas yaw? Taapay manan aya. Ay, ikampay man lang ni Maris ti uray 5 kilo. So katak, into nagsuldo ak. Anya pa'y laita. Kasusweldo manak ko. Awanan kwartam nga igatang nyo iti kanin niya. Ado ti binayadak. Una ti kanin ti pamilyam. Mangtad kayo no saan? Kaya't yung kading agbisin da kiti apu ko yaw. Kung sinsayo daytan, numatay da iti bisin. Ay nananang mababain akon kada kayo. Da kayo manan tinagbuludan ni Benjo iti bagas. Awan ka no ti maisa ang iyo anak ko. Ay, awanan nanang. Di nakmat ngamin ikan ni Benjo iti kwarta. Nay, apay ngay akasta. Sa nga gasot lang itid na nga allowance mi iti maisang aldaw. Ha, apay umanay ay adayta. Kat agis eskwela iti elementarya dagiti dua nga apu ko. Saan ananang? Numangibaga akmat, bugkawan na. Anya aya di ibagbaga na abay-bayadan na. Anya ngay ko ma. Di laang mat paggasolina na nga inaldaw tigas-gastusan na. Apay nga road nga awan mabatbati a kwartana. Di bisyo na ati paggasgastusan na nanang. Di arak. Inaldaw nga agin inom. Uray aday di trabaho na. Agin inom latta. Agtugaw ka, Benjo. Good morning, sir. Napanak nagpasyar ay pagturturugan nyo. Nakita dagiti bote ti arak at nakadumog ka. Naminano na nadanunan ka. Ken adun tinakadanon kanya ka report, akanayon ka na bartek no sumrek ka iti trabaho. Pasensya kayo, sir. Regular ka iti trabaho. Di mo sayangan da ito yakan ito. Sika ti mapilpili mi amay promote. Agam ka sa do mapasamak da ita. No inom ka nga inom. Sana na maulit, sir. Karik, agbalbaliw akon. Unay kamatan, Benjo. Agin inom ka manan. Imbaon mo pa'y di anak mo agumatang iti arak nga inumam. Maudin tayo. Relax ka di. Saan ka manan asumrek iti trabaho? Sumrek ka kintunal daw. Manumanan day ta botelya ti arak ana urnong di taigid. Last day to yan. Kaya't no ka di ngagshot ta? Ay talaga ama akon kan ka, Benjo. No kasta ka kanayon. Nasaysaya at laangan nga agawid kami nga agiina. Hello, Maris. Hello, Nanang. Apay, kumusta kayon kadagiti apok? Nanang. Apay, agsangit kamutan. Agawid kami sandita. Nagapa kayo kadimanan, kini Benjo. Saan nga agsardang agin inom, Nanang? Saan na kami pa nga ikaniti kwartami? Ay, kaasi kayo, madno kasta. Masapol agumatang iti sapatos dagiti anak ko. Kasta mo't ti uniform da. Ngamawan matigatang ko. Tasaan mat amangtad ni Benjo. Awagak ni manang mo di Singapore. Tapawitan na ka. Mano ay hati ka sa pulan niyo. Nagswerte ka, pare. Nagbit ka na regular ito trabaho tayo. Siyak, manon atawin ko akayat ko ama regular. Urayan ti pan naka-regular mo Iso asaan ka ko mga inom nga inom, pare. Awan ti arak iti langit. Dito ilang dagat ayan na. Ragsakin ti bagbagay. Si kaki di mo.
Nadamki di tibiyag mo, pare. Pare, umay ka di pare, taginom ta. Ay, sana nga gininom, pare. Imbag ta naragsak ka nga, bibiyag no kasta. Among pare, saan lang nga arak timang paragsak kada tayo. Asawa, kindag iti anak ko, tiragsak ko. Saan abisyo, pare? Pares, agree ka. Apay. Marigat na lang nga umangas. Itaray na ka di ospital. Day tanto lang amin agin inom tar aramidang. Agsip nga ti pa nagkita. Matayaksan. Sapay tanga tirabi. Wala, mabit na ang. Tainak mga yab iti tricycle apangiluganak kan ka. Imbes ko maamapanak makimiting ija iskwelaan ni Jenny. Saanan? Tasi ka tibambantayak dito ospital. Masakitak lang araw din. Kung tanak pa'y. Saan ka masakit? Nagkuna masakit ka. Nasobra amlaang tinaginom iti arak. Dandani sa anda kang awatin dito ospital. Gaputa na bartek ka. Nakipakpak ka asi aklaang. Di ako naginom. Namin anon nga imbagam date na. Ngam di mo matungtong panan. Isardeng ko nagitibisyo. Rumbang laang asumardeng kan nga aginom. Ma-ospital ka pa yan, gapo iti ka iinom mo. Saan ako nga ginom, nanang? Nasaya at nukas ta, anak ka. Ija ko ti arak. Tamok a virgin na tibiyag ko. Ay na, maragsa ka nakamakangag iti na ita, Benjaw. Mababayin akong ka ni Maris. Ay, agyaman na. Dinangagmat laangan ti Diyos ti karkararag ko. Nga agbalbaliw kan, anak ko. Mailiw ka nun ni nanang kadagiti apo ko na. Iso nga agbakasyon tayo ko ma. Ang damot trabaho ko bakit? Diyak makaumay. Da kailangan. O di ikan na kami nga rod iti pagplete minukas na. We, itugot mo amin dagiti anak na. Ay katwan alakay. Total bakasyon da pa'y matlaang. Mabaling ka di makalawas mi ijay. Sige lang. Awan problema. Mapan kayo mo't ag-enjoy iti bakasyon ah. Ay na, nagdadakkel ang dagiti apok. Balasangan dya inauna. Wala nang, nagtatayag na pa yan. Kat, apay nga awan ni Binjo. Adda trabaho na nanang. Di na mapanawan di trabaho na. Agin inumpay ka de. Insardeng na nanang. Nagkari ka niya at talaga nga isardeng nan ti aginom iti arak. No kasta, awanan bisyo na. Awanin Di na pa yan kaya ti agsigarilyo. Nasaya at no kasta. Sapay ko mga rod tatakderan nan ti Karina. Mala, mapana ko nagluto. Taumay pa'y ka no damanang mo dito balay. Tanadamag da, nagawid kayo. Reunion da ito yun, nanang. Apo! Nana! Apo! Nay, asino ka ba raw? Katrabaho anak ni Benjo, nana. Napanak di tabalay da. Awan mo't tao. Nagbakasyon dagiti agiin na ni Benjo. Apay nga umay mo birukan dito, kat napan mo't nagtrabaho ba raw? Manon nga aldaw asaan na simrek ni Benjo, nana. Iso nga umay ko kumaayapan, takasapulan mi ngamin. Anya, ay sus, anyan tinararamid na tasaan man ang asimrag. Mala, mapan ko kitaan ijay balay da ba raw? Benjaw, amok nga da ka dito o nagtibalayaw. Lukatam da ito daw. Benjaw! Napay nana. Ay na anak ko, nabartek ka manaan. Nagado abutilya ti arak dagito'y naginumam. Ado ya? Anya ti mapaspasamak ayakan ka anak ko. Kunak man no nagkari ka asaan kan nga aginom. Maturog ako. Saan ka manon asimrek iti trabahom? Ikatendakan ano kasta ka akan ayon.
Manungal daw asana simrak ni Benjo. Danda ni makalawasan, sir. Sayang, tinapimpinta sa gundaw ay parakan ko ana. Imbaga ni nanang na, anabartek ka ni Benjo. Manungal dawon ang naging inom, sir. Sapay nagagat. Uwin nga rod, sir. Nagagat, yan talaga analay nga trabaho. Sayang, tikinalaing na. Apay ka di, sir. Anya tinapasamak. Naikan iti memo. Naminduan. Iso ala dingit nga ibaga. Ang mamanga no ikatendaan iti trabaho na. Ay, jak mo nanang. Jak mat makontak ti cellphone ni Benjo. Apay nga ay, anya tinapasamak kan ko ana. Manon nga aldaw ajak makontak. Dinasayaat kat agawid kayon. Ang mga no adadakas anapasamak kan ko ana. Wala nang, saan min alupasan ti makalawas a bakasyon mi? Adon tupay mat ti aldaw. Ulitin yung tumanin ti umay bumisita. Wala nang. Saan ka numanen ang makaanges, kan agsip nget ti panagkita na. Iso nga intaray kon dito ospital. Kasta ka din, anang. Manumanen nga aldaw ang naging inom tinararamid na. Ay, kunakon ka. Kunak man no isardeng nanti aginom, nanang. Day tamat timpagarup ko, anak ko. Di namat gayam kabailan atakderan ti Karina. Ay, pangalaan manin nga iti pagbayad iti ospital. Day tangarod ti parikot. Makapadismaya ti kastingar aramidan ni Benjo, nanang. Ay naanak ko, saan ka kumaama-umumakan kwa na? Jak maikari, nanang. Dumakdakkel dagiti anak mi. Kasanon ti masakbayan da. No kastoy mutlatta ti amada. Sana kung lagi no, maudin da ito kunak matankan ka. Di na kaya dingdinggan. Namin anukan ang nagkari kada kami, Benjo. Nauma akon. Ayat kahit mo sawan. No di ka pala sumardang nga aginom. Pumanaw kami nga agina. Saan yung aramidin da ita? Ikanak pa'y mo dati may sagon damay. Ikarik, agbalbaliw akon. Kaya't kakasarita, Benjo. Uwin, sir. Iso nga, imayak. Tamo ka naskan ngagsarita ta. Lading ita nga iba ka, ngam, naikat kan iti trabaho. Anya, sana mabalin na, sir. Didak ikatan na, sir. Ta regularak maten. Binalagan ka din. Amo mamapasamak na ito, no di mo isarang tibisyom. Ngam, saan mo mat, ngayon ibatan ti inom? Ha? Namin anon ngayon ikanda kay ti gundaway. Saan la namitlo? Iso asori. Nagpatinggan ti amin, Benjo. Kahit kung agbartag nanang, awanan ti trabaho ka. Si kamat ngamin, di mo sinardengan tinaginuman ako. Diyak makalong dito na pasamak. Nasakit tindaga mo. Ay kat agbiro ka, iti sabali at trabaho. Aginuman langan. Kasano ang makaawid kay jay balayo. No aginom ka manen, apaan na kantumanen ti asawam. Awan bibiyang ko. Aramidang dikayat ko. Di na ang biyangan. Ay na anak ko, panunutom ka diti pamilyam. Kaya't ko ginom mo. Ay husto daytan. Agawid kan tanay. Dua nga aldawon asaan ka anagaw-awid. Aniya, naging inumanan ni Benjo? Wala nang. Saan manan anagaw-awid dito'y balay mi? Awan manan ti kwartami nga agina. Ay na, agawid kayo dito'y balay. Wala nang.
Ini kamutan iti ado agundaway day ta asawam nga agbalbalew. Angam di namot inarhamid. Isuan na saysaya at langan no agawid kayo tuyan. Maris, bakit? Maris! Apay nga awan dagiti aginak ditoy. Pati dagiti gamit da. Awan mo tan. Maris! Ayan nyo! Maris! Pimanaw dan samutan. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Gasa, itibyan. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.